Pertanyaan yang sama selalu terlintas di benak saat menonton Bob Ross. Apakah benar-benar mungkin untuk setenang ini? Bisakah seseorang berbicara kepada jutaan orang tanpa pernah meninggikan suara? Bahkan sesaat pun? Atau apakah ketenangan ini merupakan sikap sadar, dibangun di atas banyak pengalaman hidup? Mudah untuk mengingat Bob Ross hanya sebagai pria yang melukis pohon bahagia. Tapi kisah nyata dimulai saat kuas tidak menyentuh kanvas. Karena ketenangan yang dibicarakan Bob Ross bukanlah hasil alami dari hidupnya. Itu adalah jawabannya terhadap hidup. Bob Ross lahir di Florida pada tahun 1942, menghabiskan masa kecilnya di keluarga yang dari luar tampak cukup biasa. Ayahnya seorang tukang kayu, ibunya seorang pelayan. Di rumah, tidak ada pertunjukan cinta yang besar, tapi juga tidak ada konflik terbuka. Lingkungan ini membentuk karakter introvert Bob Ross sejak usia dini. Ia lebih suka menyendiri daripada berinteraksi dengan orang lain. Ketertarikannya pada hewan, ikatannya dengan alam, dan kemampuannya untuk menghabiskan waktu lama sendirian bukanlah kekurangan, melainkan kebutuhan baginya. Di masa mudanya, ia membuat keputusan yang akan membentuk hidupnya sejak awal. Pada usia 18, ia bergabung dengan Angkatan Udara AS Hats. Di balik keputusan ini, ada pencarian akan keteraturan dan keinginan untuk mendukung keluarga secara finansial. Namun ketika ia dikirim ke Alaska, hidupnya berubah total. Iklim yang keras, disiplin yang ketat, dan struktur hierarkis semuanya bertentangan dengan sifat Bob Ross. Ia bertugas di militer selama sekitar 20 tahun. Seiring naiknya pangkat, tanggung jawabnya pun bertambah. Akhirnya, ia menjadi Master Sergeant. Di titik itu, ia bukan hanya menerima perintah, ia juga memberikannya. Ia harus berteriak pada orang, tidak menerima kesalahan, dan mempertahankan kendali. Peran ini menimbulkan tekanan besar padanya. Saat menggambarkan periode ini bertahun-tahun kemudian, ia sering mengatakan bahwa harus berteriak pada orang membuatnya lelah secara batin. Kelelahan ini menjadi alasan utama di balik keputusannya untuk meninggalkan militer. Suatu hari ia menyadari bahwa hidup ini sama sekali tidak cocok dengan dirinya yang diinginkan. Keluar dari militer bukan hanya tentang melukis, ia tidak ingin lagi berteriak. Kontak serius pertamanya dengan lukisan dimulai selama bertugas di Alaska. Ia melukis pemandangan di waktu luang. Pegunungan bersalju, danau sunyi, dan hutan sepi terasa akrab dan aman baginya. Selama periode ini, ia menemukan teknik wet on wet. Teknik ini benar-benar mengubah hubungannya dengan lukisan, karena tidak ada yang namanya kesalahan. Satu goresan salah bisa langsung menjadi sesuatu yang lain. Pendekatan ini menjadi filosofi hidup Bob Ross. Di dunia yang tak bisa ia kendalikan, setidaknya ia bisa mengendalikan kanvasnya. Setelah keluar dari militer, ia menginvestasikan semua tabungannya ke dunia lukis dan mengajar. Bukan pilihan yang mudah. Ia meninggalkan keamanan finansial. Namun sebagai gantinya, ia memilih hidup di mana ia bisa berbicara dengan suaranya sendiri. Saat The Joy of Painting tayang perdana pada tahun 1983, penonton TV menemui sesuatu yang tidak biasa. Tak ada yang tergesa-gesa. Tak ada yang berteriak. Bob Ross akan menatap kamera, berbicara perlahan, dan berkata kepada penonton, "Kamu juga bisa melakukannya." Kalimat itu menjadi pesan terkuat di acara tersebut. Interaksi Bob Ross di televisi sangat sadar. Ia menciptakan kesan bicara 1-lawan-1 dengan penonton. Ia tidak memperingatkan tentang kesalahan, tidak memperbaiki kesalahan, atau membuat orang merasa kurang. Bahkan saat kuas terjatuh, ia berkata, "Mari biarkan ia menemukan jalannya sendiri." Pendekatan ini berdampak besar, terutama bagi penonton yang kurang percaya diri. Namun ada detail yang jarang diketahui. Bob Ross berlatih setiap lukisan berkali-kali sebelum setiap episode.
Tak ada yang benar-benar spontan di layar. Posisi pohon, tinggi gunung, cara cahaya jatuh, semuanya telah dirancang. Jadi ketenangannya bukan berasal dari kurangnya persiapan, justru sebaliknya, dari kendali yang mahir. Rambut afro ikoniknya juga sering disalahpahami. Gaya rambut itu bukan pilihan pribadi Bob Ross. Itu muncul dari kesepakatan Prem, dan karena sudah menjadi identitas merek, tidak bisa diganti. Diketahui bahwa ia sendiri tidak terlalu suka rambut itu. Namun lama-kelamaan, rambut itu menjadi simbol yang terlepas dari dirinya. Jika melihat lebih dekat lukisan Bob Ross, ada detail menarik. Kebanyakan lukisan tidak ada manusia. Ada rumah, tapi pintunya tertutup. Ada jalan, tapi tak jelas kemana arahnya. Ini dianggap sebagai pilihan sadar. Karena Bob Ross melukis ketenangan bukan dari manusia, tapi dari tempat di mana manusia tidak ada. Kehidupan pribadinya juga mencerminkan kesendirian ini. Ia menikah 3 kali. Putranya, Steve Ross, lahir dari pernikahan pertamanya. Steve mengikuti jejak ayahnya menjadi pelukis dan tampil di acara tersebut. Namun hubungan ayah anak tidak pernah hangat. Bob Ross lebih memilih memendam perasaannya daripada menunjukkan kasih sayang. Dukungan terbesar dalam hidupnya adalah istri keduanya, Jane Ross. Jane bukan hanya istrinya, tapi juga rekan bisnis, manajer, dan orang paling dipercaya. Kematian Jane Ross akibat kanker pada tahun 1992 menciptakan kekosongan besar dalam hidup Bob Ross. Setelah kehilangan ini, Ross semakin menarik diri. Kesehatannya mulai memburuk, energinya menurun. Selama periode ini, Walt dan Annette Kowalski memegang kendali atas Bob Ross Incorporated. Setelah kematian Jane, kendali penuh perusahaan beralih ke mereka. Sementara Bob Ross sakit, ia dikeluarkan dari keputusan merek. Ia tak lagi dapat mengawasi transaksi atas namanya. Produk berlisensi, set-cat, dan video pelatihan menghasilkan jutaan dolar di seluruh dunia. Tetapi pendapatan ini tidak menguntungkan Bob Ross ataupun putranya, Steve Ross. Proses ini kemudian dikenal sebagai pengkhianatan. Pada tahun 1994, Bob Ross didiagnosa menderita limfoma. Informasi ini dirahasiakan dari penonton. Kelanjutan acara, perlindungan merek, dan agar penonton tidak kecewa dijadikan alasan. Di episode akhir, penonton yang jeli melihat tangannya gemetar, napasnya pendek, dan jeda bicara. Tapi Ross tak pernah membicarakannya. Ia menghabiskan bulan-bulan terakhirnya kebanyakan dalam isolasi, sedang menjalani pengobatan, tak lagi tampil di depan kamera, dan sepenuhnya dikecualikan dari keputusan perusahaan. Nama, wajah, dan suaranya tetap menghasilkan uang, tapi ia sendiri di luar sistem. Pada 4 Juli 1995, ia meninggal pada usia 52 tahun. Kematiannya diumumkan secara sederhana. Tanpa upacara besar, abunya ditebar di alam liar Alaska sesuai keinginannya. Ini adalah ungkapan terakhir dari pengabdiannya pada ketenangan. Ketenaran sejati datang setelah kematiannya. Di era internet, Bob Ross ditemukan kembali. Videonya telah ditonton jutaan kali. Generasi muda menerimanya sebagai simbol kedamaian. Ia menjadi bagian dari budaya Mamie, menjadi ikon global. Namun ketenaran ini lebih banyak menguntungkan sistem yang tak bisa ia kendalikan. Bob Ross tidak selalu bahagia. Ia tidak selalu tenang. Namun ia memilih mengajarkan ketenangan. Mungkin itulah sebabnya jutaan orang masih menyalakan suaranya hingga kini. Karena terkadang orang tergerak bukan oleh mereka yang berteriak, tapi oleh mereka yang berbicara pelan. Dan warisan Bob Ross bukan hanya lukisan, ini adalah kisah manusia yang menunjukkan bahwa diam juga bisa menjadi bentuk ekspresi. Untuk membagikan kisah dan dunia damai Bob Ross ke lebih banyak orang,
Jangan lupa untuk like video, subscribe channel saya, dan tulis pendapatmu di kolom komentar. Apa arti Bob Ross bagimu? Mari bersama-sama temukan kekuatan dari keheningan.